Le Cantique des Cantiques, chapitre 1. Qu'il me donne un baiser de sa bouche, car tes mamelles sont meilleures que le vin. Suaves comme les parfums les plus exquis. Ton nom est une huile répandue, c'est pourquoi les jeunes filles t'aiment. Entraîne-moi après toi, nous courons à l'odeur de tes parfums. Le roi m'a introduite dans ses celliers. Nous tressaillirons, et nous serons ravis de joie en toi, nous souvenons de tes mamelles meilleures que le vin. Les cœurs droits te chérissent. Je suis noire, mais je suis belle, fille de Jérusalem, comme les tentes de Cédar, comme les pavillons de Salomon. Ne considérez pas que je suis devenue brune, c'est le soleil qui m'a ôté mon éclat. Les fils de ma mère se sont élevés contre moi, ils m'ont établie gardienne dans les vignes, je n'ai pas gardé ma vigne. Apprends-moi, ô toi qu'aime mon âme, où tu fais paître tes brebis, où tu te reposes à midi, de peur que je ne m'égare en suivant les troupeaux de tes compagnons. Si tu ne te connais pas, ô la plus belle d'entre les femmes, sors, et va à la suite des troupeaux, et fais paître tes chevreaux près des tentes des pasteurs. Je t'ai comparé, ô mon ami, à mes coursiers attelés aux chars du Pharaon. Tes joues ont la beauté de la tourterelle, ton cou brille comme un collier. Nous te ferons des chaînes d'or, marquetées d'argent. Tandis que le roi était sur son lit de table, mon art a exhalé son parfum. Mon bien-aimé est pour moi un bouquet de myrrhe, il demeurera entre mes mamelles. Mon bien-aimé est pour moi une grappe de cypre dans les vignes d'Engadi. Que tu es belle, mon ami! Que tu es belle! Tes yeux sont comme ceux des colombes. Que tu es beau, mon bien-aimé! Que tu as de charme! Notre lit est couvert de fleurs. Les solives de nos maisons sont de cèdre, nos lambris de cyprès. Le Cantique des Cantiques, chapitre 2. Je suis la fleur des champs, et le lit des vallées. Comme un lit parmi les épines, telle est ma bien-aimée parmi les jeunes filles. Comme un pommier parmi les arbres des forêts, tel est mon bien-aimé parmi les jeunes hommes. Je me suis assise à l'ombre de celui que j'avais désiré, et son fruit est doux à ma bouche. Il m'a introduite dans le cellier à vin, il a réglé en moi l'amour. Soutenez-moi avec des fleurs, fortifiez-moi avec des fruits, car je languis d'amour. Sa main gauche est sous ma tête, et il m'embrasse de sa main droite. Je vous conjure, filles de Jérusalem, par les gazelles et les cerfs des champs, ne troublez pas, n'éveillez pas la bien-aimée, jusqu'à ce qu'elle-même le veuille. C'est la voix de mon bien-aimé, le voici qui vient, bondissant sur les montagnes, franchissant les collines. Mon bien-aimé est semblable à une gazelle et au fond des biches. Le voici qui se tient derrière notre muraille, regardant par les fenêtres, observant à travers les treillis. Voilà mon bien-aimé qui me parle, lève-toi, hâte-toi, mon ami, ma colombe, ma belle, et viens. Car l'hiver est déjà passé, la pluie a cessé et s'en est allée. Les fleurs ont paru sur notre terre, le temps de tailler la vigne est venu, la voix de la tourterelle s'est fait entendre dans notre terre. Le figuier a poussé ses premiers fruits, les vignes en fleurs ont répandu leur parfum. Lève-toi, mon ami, ma belle, et viens. Ma colombe, toi qui te retires dans les creux de la pierre et dans les enfoncements de la muraille, montre-moi ton visage, que ta voix résonne à mes oreilles, car ta voix est douce, et ton visage est agréable. Prenez-nous les petits renards qui ravagent les vignes, car notre vigne est en fleurs. Mon bien-aimé est à moi, et je suis à lui, et il paît parmi les lits. Jusqu'à ce que le jour se rafraîchisse, et que les ombres se dissipent. Reviens, sois semblable, mon bien-aimé, à une gazelle, et au fond des biches sur les montagnes de Béthé. Le Cantique des Cantiques, chapitre 3. Sur ma couche, pendant les nuits, j'ai cherché celui qu'aime mon âme, je l'ai cherché, et je ne l'ai pas trouvé. Je me lèverai, et je ferai le tour de la ville, dans les rues et sur les places publiques je chercherai celui qu'aime mon âme, je l'ai cherché, et je ne l'ai pas trouvé.
les sentinelles qui gardent la ville m'ont rencontré, n'avez-vous pas vu celui qu'aime mon âme? Lorsque je les eus un peu dépassés, j'ai trouvé celui qu'aime mon âme, je l'ai saisi, et je ne le laisserai point aller, jusqu'à ce que je l'introduise dans la maison de ma mère, et dans la chambre de celle qui m'a donné le jour. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, par les gazelles et par les cerfs des campagnes, ne troublez point, n'éveillez pas la bien-aimée, jusqu'à ce qu'elle le veuille. Quelle est celle-ci, qui monte du désert comme une fumée légère des aromatés de myrrhe, d'encens, et de toutes sortes de parfums? Voici le lit de Salomon, 60 héros l'environnent, choisis parmi les plus vaillants d'Israël. Tous tiennent des glaives, et sont très exercés au combat, chacun d'eux a l'épée au côté, à cause des alarmes nocturnes. Le roi Salomon s'est fait d'une litière de bois du Liban. Il en a fait les colonnes d'argent, le dossier d'or, les degrés de pourpre, au milieu il a tendu des tapis précieux, en faveur des filles de Jérusalem. Sortez, filles de Sion, et voyez le roi Salomon paré du diadème dont sa mère l'a couronné au jour de ses noces, et au jour de la joie de son cœur. Le Cantique des Cantiques, chapitre 4. Que tu es belle, ô mon ami! Que tu es belle! Tes yeux sont comme ceux des colombes, sans ce qui est caché au-dedans. Tes cheveux sont comme des troupeaux de chèvres qui sont montés de la montagne de Galade. Tes dents sont comme des troupeaux de brebis tondues, qui sont montés du lavoir, toutes portent un double fruit, et il n'y en a pas de stérile parmi elles. Tes lèvres sont comme une bandelette d'écarlate, et ta parole est suave. Tes joues sont comme une moitié de grenade, sans ce qui est caché au-dedans. Ton cou est comme la tour de David, qui est bâtie avec des créneaux, 1000 boucliers y sont suspendus, toute l'armure des héros. Tes deux mamelles sont comme deux fans jumeaux d'une gazelle, qui pèsent parmi les lits. Jusqu'à ce que le jour se rafraîchisse et que les ombres se dissipent, j'irai à la montagne de la myrrhe et à la colline de l'encens. Tu es toute belle, mon ami, et il n'y a pas de tache en toi. Viens du Liban, mon épouse, viens du Liban, viens, tu seras couronnée, du sommet d'Amana, de la cime du Sanir et de l'Hermon, des tanières des lions, des montagnes des léopards. Tu as blessé mon cœur, ma sœur, mon épouse, tu as blessé mon cœur par un de tes yeux et par un cheveu de ton cou. Que tes mamelles sont belles, ma sœur, mon épouse. Tes seins sont plus agréables que le vin, et l'odeur de tes parfums surpasse tous les aromates. Tes lèvres, ô mon épouse, sont un rayon qui distille le miel et le lait sont sous ta langue, et l'odeur de tes vêtements est comme l'odeur de l'encens. Ma sœur, mon épouse est un jardin fermé, elle est un jardin fermé, une fontaine scellée. Tes plants sont un jardin de délices, rempli de grenades, et de toutes sortes de fruits, de cypres et de nard. Le nard et le safran, la canne aromatique et le cinnamome, et tous les arbres du Liban, s'y trouvent avec la myrrhe et l'aloès, et tous les parfums les plus exquis. La fontaine des jardins et le puits des eaux vives coulent avec impétuosité du Liban. Lève-toi, Aquilon, et viens, vent du midi, soufflez dans mon jardin, et qu'il exhale ses parfums. Le Cantique des Cantiques, chapitre 5. Que mon bien-aimé vienne dans son jardin, et qu'il mange du fruit de ses arbres. Je suis venu dans mon jardin, ma sœur, mon épouse, j'ai recueilli ma myrrhe avec mes parfums, j'ai mangé le rayon avec mon miel, j'ai bu mon vin avec mon lait. Mangez, mes amis, et buvez, et enivrez-vous, mes bien-aimés. Je dors, et mon cœur veille. Voix de mon bien-aimé qui frappe, ouvre-moi, ma sœur, mon ami, ma colombe, mon immaculée, car ma tête est couverte de rosée, et mes boucles sont pleines des gouttes de la nuit. Je me suis dépouillé de ma tunique, comment la revêtirai-je? J'ai lavé mes pieds, comment les salirai-je? Mon bien-aimé a passé sa main par l'ouverture de la porte, et mes entrailles se sont émues au bruit qu'il a fait. Je me suis levé pour ouvrir à mon bien-aimé, de mes mains à dégoûter la myrrhe, et mes doigts étaient pleins de la myrrhe la plus précieuse.
J'ai levé le verrou de ma porte pour mon bien-aimé, mais il s'était retiré, et il avait passé ailleurs. Mon âme s'était fondue au son de sa voix, je l'ai cherché, et je ne l'ai pas trouvé, je l'ai appelé, et il ne m'a pas répondu. Les gardes qui font la ronde dans la ville m'ont rencontré, ils m'ont frappé et ils m'ont blessé. Les gardes des murs m'ont enlevé mon manteau. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, si vous trouvez mon bien-aimé, annoncez-lui que je languis d'amour. Quel est-il ton bien-aimé entre les bien-aimés, ô la plus belle des femmes? Quel est-il, ton bien-aimé entre les bien-aimés, pour que tu nous conjures ainsi? Mon bien-aimé est blanc et vermeil, il est choisi entre mille. Sa tête est un or très pur. Ses cheveux sont comme les rameaux des palmiers, noirs comme le corbeau. Ses yeux sont comme des colombes qui reposent au bord des ruisseaux, qui ont été lavés dans le lait, et qui se tiennent près des grands cours d'eau. Ses joues sont comme des parterres de plantes aromatiques, plantées par les parfumeurs. Ses lèvres sont des lits qui distillent la myrrhe la plus pure. Ses mains, faites autour, sont d'or et pleines d'hyacinthe. Son sein est d'ivoire enrichi de saphir. Ses jambes sont des colonnes de marbre posées sur des bases d'or. Son aspect est comme celui du Liban, distingué comme les cèdres. Sa voix est très suave, et il est tout désirable. Tel est mon bien-aimé, et il est mon ami, ô filles de Jérusalem. Où est allé ton bien-aimé, ô la plus belle des femmes? Où s'est retiré ton bien-aimé? Et nous le chercherons avec toi. Le Cantique des Cantiques, chapitre 6. Mon bien-aimé est descendu dans son jardin, dans le parterre des plantes aromatiques, pour se nourrir dans les jardins et pour cueillir des lits. Je suis à mon bien-aimé, et mon bien-aimé est à moi, lui qui se nourrit parmi les lits. Tu es belle, ô mon ami, suave, et belle comme Jérusalem, terrible comme une armée rangée en bataille. Détourne de moi tes yeux, car ce sont eux qui m'ont fait fuir en toute hâte. Tes cheveux sont comme un troupeau de chèvres que l'on voit venir de Galade. Tes dents sont comme un troupeau de brebis qui sont montées du lavoir, toutes portent un double fruit, et il n'y en a pas de stérile parmi elles. Tes joues sont comme l'écorce d'une grenade, sans ce qui est caché en toi. Il y a 60 reines, et 80 femmes du second rang, et des jeunes filles sans nombre. Elle est unique, ma colombe, ma parfaite, elle est l'unique de sa mère, la préférée de celle qui lui a donné le jour. Les jeunes filles l'ont vue, et elles l'ont proclamée bienheureuse, les reines et les autres femmes l'ont vue, et l'ont comblée de louanges. Quelle est celle-ci qui s'avance comme l'aurore à son lever, belle comme la lune, éclatante comme le soleil, terrible comme une armée rangée en bataille? Je suis descendu dans le jardin des noyers, pour voir les fruits des vallées, et pour considérer si la vigne avait fleuri, et si les grenades avaient germé. Je n'ai plus su où j'étais, mon âme a été toute troublée, à cause des chars d'Aminadab. Reviens, reviens, ô Sulamite. Reviens, reviens, afin que nous te contemplions. Le Cantique des Cantiques, chapitre 7. Que verrez-vous dans la Sulamite, sinon les chœurs de danse d'un camp? Que tes pieds sont beaux dans ta chaussure, ô fille du prince. Les jointures de tes hanches sont comme des colliers travaillés par la main d'un artiste. Ton nombril est une coupe faite autour, des liqueurs exquises ne manquent jamais. Ton sein est comme un monceau de froment entouré de lit. Tes deux mamelles sont comme les deux fans jumeaux d'une gazelle. Ton cou est comme une tour d'ivoire. Tes yeux sont comme les piscines d'Hesbon, situées près de la porte où s'assemble la foule. Ton nez est comme la tour du Liban, qui regarde vers Damas. Ta tête est comme le Carmel, et les cheveux de ta tête sont comme la pourpre du roi, liés et teintes dans les canaux des teinturiers. Que tu es belle et charmante, ou ma bien-aimée, parmi les délices. Ta taille ressemble à un palmier, et tes mamelles à des grappes de raisin. J'ai dit, je monterai sur le palmier, et je cueillerai ses fruits, et tes mamelles seront comme les grappes de la vigne, et les parfums de ta bouche comme celui des pommes.
Ta gorge est comme un vin excellent, digne d'être bu par mon bien-aimé, et savouré entre ses lèvres et ses dents. Je suis à mon bien-aimé, et son cœur se tourne vers moi. Viens, mon bien-aimé, sortons dans les champs, demeurons dans les villages. Levons-nous dès le matin pour aller dans les vignes, voyons si la vigne a fleuri, si ses fleurs produisent des fruits, si les grenadiers sont en fleurs, c'est là que je te donnerai mon amour. Les mandragores ont exhalé leur odeur. À nos portes sont toutes sortes de fruits, nouveaux et anciens, ô mon bien-aimé, je te les ai gardés. Le Cantique des Cantiques, chapitre 8. Qui me donnera de t'avoir pour frère, suçant les mamelles de ma mère, afin que je te trouve dehors, que je t'embrasse, et que désormais personne ne me méprise. Je te prendrai, et je te conduirai dans la maison de ma mère, là tu m'instruiras, et je te donnerai une coupe de vin parfumé, et le suc de mes grenades. Sa main gauche est sous ma tête, et de sa droite il m'embrassera. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, ne troublez pas, et n'éveillez pas la bien-aimée, jusqu'à ce qu'elle-même le veuille. Quelle est celle-ci qui monte du désert, enivrée de délices, appuyée sur son bien-aimé? Je t'ai éveillé sous le pommier, c'est là que ta mère t'a conçu, là que celle qui t'a donné le jour t'a enfanté. Mets-moi comme un sceau sur ton cœur, comme un sceau sur ton bras, car l'amour est fort comme la mort, et le zèle de l'amour inflexible comme l'enfer, ces lampes sont des lampes de feu et de flamme. Les grandes eaux n'ont pu éteindre l'amour, et les fleuves ne le submergeront point. Quand un homme donnerait toutes les richesses de sa maison pour l'amour, il les mépriserait comme un rien. Notre sœur est petite, et elle n'a pas de mamelle, que ferons-nous à notre sœur au jour où il faudra lui parler? Si elle est un mur, bâtissons sur lui des créneaux d'argent, si elle est une porte, fermons-la avec des ais de cèdre. Je suis un mur, et mes mamelles sont comme une tour, depuis que j'ai paru devant lui, comme ayant trouvé la paix. Le Pacifique a eu une vigne dans celle qui contient des peuples nombreux, il l'a livrée à des gardiens, chacun doit rendre 1000 pièces d'argent pour ses fruits. Ma vigne est devant moi. Les 1000 pièces d'argent sont pour toi, ô Pacifique, et il y en a 200 pour ceux qui gardent ses fruits. Ô toi qui habites dans les jardins, nos amis écoutent, fais-moi entendre ta voix. Fuis, ô mon bien-aimé, et sois semblable à la gazelle et au faon des cerfs sur les montagnes des aromates.